Wel, just rhywbeth i wneud ar dysgu wrth yn gilydd oedd hwnnw'n gyffredinol. Beth wy wedi wneud yn sgil hynny, fel ych chi'n gwybod y mis Hydref, nes i ddatgan bod fi'n sefydlu grŵp o gynghorwyr o'r NHS yng Nghymru ac o Loegr i weithio gyda fi ar sut ni'n gallu gwella perfformio ar y gwasanaeth iechyd, a maen nhw wedi gorffen i gwaith, a byddwn ni'n cyhoeddi'r adroddiad wrthyn nhw ymhen rhyw bythefnos 2. Felly, wy'n disgwyl bydd lot o bethau yn hynny sy'n tynnu ar draws brofiadau o bob man. Felly'r math yno gydweithio sydd wy'n credu'n effeithiol iawn. A cwestiynau wedi cael ei gofyn am y grŵp ymgynghori, achos 5 o'r aelodau hynny a chysylltiadeg NHS England sydd eisoes wedi cael ei feirniadu'n hallt gan yr ysgrifennydd iechyd yn Lloegr. Oedd hi'n ddoeth i gael nhw i gynghori ar Gymru? Mae gan y bobl sydd ar y corff yma, y grŵp yma, ystod o brofiad, a'r hyn sydd yn bwysig yw ystod o brofiad o gael llwyddiannau o ran delifro gwasanaethau, a dyna fy mhrif flaenoriaeth i. Felly, wy'n hapus iawn gyda y ffaith bod y syniadau hynny, taw hynny yw'r peth bwysig. Achos un o'r cymhellion dros wneud y cyhoeddiad yma fel ddeallon ni'n mis Medi oedd i yrru rhestrau aros i lawr. Yw'r cydweithio wedi dwy'n ffrwyth o ran hynny, dyn nhw? Mae'r ffigurau welson ni'n cael eu cyhoeddi cwpl wythnosau yn ôl yn perthyn i fis Ionawr yn dangos dechrau'r llwybr i ostwng maint y restr aros a hefyd yr amser mae bobl yn aros. Wy'n ffyddiog iawn welwn ni dros y misoedd nesaf gostyngiadau pellach. Nath y prif weinidog ddweud jyst cyn y dolyg bod hi'n disgwyl gweld y ffigurau 2 flynedd lawr i ryw 8,000 ac o'r trafodaethau wedi bod yn cael adberthau iechyd. Rwy'n weddol ffyddiog, byddwn ni'n weddol agos i hynny gen i'r ffigurau swyddogol ymhen rhyw 2 fis. Iawn, felly chi'n hyderus bydd y lawr yr 8,000 erbyn y Gwanwyn ni yn y Gwanwyn, ond chi'n hyderus bod chi ar y llwybr cywir o ran hynny? O'r ffigurau'n gweld nawr, wy'n ffyddiog byddwn ni'n agos at hynny yn sicr. Achos o edrych ar y ffigurau diweddaraf sydd gyda ni, mae yna rhywfaint o styngiad yn dyn nhw, ond mae dal 600,000 o bobl yn aros am driniaethau. Ar hyn o bryd, y ffigurau ni yn gwybod yw bod 21,000 yn aros dros 2 flynedd. Hynny yw, chi'n gweud bod chi'n hyderus, ac eto, dileu'r rhestr aros dros 2 flynedd oedd y nod gwreiddiol cyn i godi fe i 8,000, ynddo fe? Ie, dyn ni yn sicr ddim wedi cyrraedd y nod hwnnw, ond beth wy'n gweld yn y system nawr, cyn bod y ffigurau cyhoeddus yn dod, yw bod llawer mwy o weithgaredd wedi bod yn digwydd dros y misoedd diwethaf, yn rhannol oherwydd buddsoddiad ychwanegol, ond a dweud y gwir hefyd oherwydd ffocws fel laser ganddon ni ar gwasanaeth iechyd a yrru'r ffigurau yna lawr. Mae cyfarfodydd wythnosol wedi bod yn digwydd i edrych ar bob un o'r ffigurau yma, mae wedi dwy'n ffrwyth. A pryd ydych chi'n lawr i ddim felly, sef y targed gwreiddiol? Wel, wy'n eisiau gweld y cynnydd ni'n gwneud nawr yn parhau fis ar ôl fis. Fel bod ni'n cyrraedd nod o gyrraedd dim, mae blwyddyn gyda ni ar ôl o'r Senedd hon, ac rwy eisiau gweld cynnydd yn digwydd, nid bod ni'n arafu wrth gwrs. A mae gyda ni gynlluniau ar y gweill gyda'r berddau iechyd nawr i sicrhau bod ni'n lleihau'r amser, ond hefyd maint y restr aros. Achos fi moyn rhoi rhain yn ei cyd-destun gyda beth ni wedi gweld o'r newidiadau gwreiddiolaeth les gan Lywodraeth San Steffan. Mae adroddiad gan yr adran waith a phensiynnau sydd wedi cyflwyno'r toriadau yma i'r bil budddaliadau yn dweud bod 41% o rheini sy'n hawlio budddal anableddau yng Nghymru a Lloegr ar restr aros am driniaeth. Nawr, gyda restr aros mor hir yng Nghymru, nag yw hynny yn ei hunan yn wneud effaith y toriadau yn waith yng Nghymru? Wel, mae rhaid cael y restr aros lawr yn gyffredinol. Dyna'r gwir amdani. Does dim unrhyw un sy'n aros yn rhy hir yn haeddu aros yn rhy hir. Felly mae angen sicrhau ar gyfer pawb bod ni'n gostwng yr amser aros a hefyd crebachu maint y restr hefyd. Wrth gwrs, ond nag yw un anheg bod bobl yn wynebu colli budddaliadau achos diffygion y gwasanaeth iechyd yng Nghymru? Wel, chi'n bod, nid penderfyniadau Llywodraeth Cymru yw'r rhain o ran budddaliadau. Wel na, ond o ran y gwasanaeth iechyd. Bydden ni ddim fel Llywodraeth wedi wneud y penderfyniadau rheini ac nid yn penderfyniadau ni yw hymddiffyn, ond mae wrth gwrs perthynas rhwng newidiadau ym myd budddaliadau a profiad o fyd iechyd yn gyffredinol. Wy moyn gweld bod profiad pob un claf yng Nghymru yn hafal a bod nhw'n cael mynediad cyflym ac amserol at driniaeth, a dyna fy mlaenoriaeth i. I chi'n cydnabod y gyfrifoldeb fodd bynnag am y ffaith y bydd effaith uwch
ar rheini sy'n dibynnu ar buddsoddiad yng Nghymru achos diffygion y gwasanaeth iechyd? Dyna'r cwestiwn sylfaenol yn fan hyn. Wel, rwy'n derbyn cyfrifoldeb fel gweinidog am berfformiau'r gwasanaeth iechyd yn gyffredinol. Mae gan bob un bwrdd iechyd gyfrifoldebau hefyd. Fy mwriad i yw sicrhau bod yr adnoddau ar gael a bod y strategaeth yn glir a bod rheoli'r perfformiad yn glir. Dyna sy'n ar waith ar hyn o bryd. Ni'n dechrau gweld effaith hynny yn y ffigurau o fis Ionawr ac fel wy'n dweud yn ffyddiog wnaeth hynny barhau. Gadwai nawr at mesur cymorth i farw, achos mae disgwyl i'r mesur hwnnw ddod nôl ger bron aelodau seneddol yn San Steffan ddiwedd y mis. Mae yna newidiadau i'r mesur ers bod trwy'r pwyllgor craffu, fydde'n rhoi rôl penodol i Lywodraeth Cymru a'r Senedd, wrth gwrs, gan bod iechyd wedi ddatganoli. Ond mae yna ddryswch mawr ynglyn â beth yn union mae hynny yn golygu. Na beth mae'r grymoedd newydd mae'n golygu o ran Llywodraeth Cymru? Wy'n cwrdd gyda'r aelod wrthnos nesaf am yn digwydd i drafod hint y bil, fel ych chi'n gwybod... Cym Ledbeater, yr un sy'n gyrru mesur. Mae hi'n dod yma i Gymru gael trafodaeth gyda fi am beth yw oblygiadau ymarferol ar hyn sy'n mynd trwy San Steffan ar hyn o bryd. Ni wedi cael pleidlais yn y Senedd yn barod o ran egwyddor, ddim ar y bil hwn wrth gwrs, ac roedd penderfyniad y Senedd yn glir yn hynny o beth. Byddwn ni'n debygol o gael trafodaeth arall yn y Senedd o ran cydsyniad i'r bil pan eithau'r cyfnod iawn. Felly bydd gan y Senedd gyfle arall rwy'n disgwyl i gael y drafodaeth honno. Ac yn hynny o beth, i'ch chi'n rhagweld felly, neu a ddyle Senedd Cymru gael yr hawl i wrthod y mesur yma i weithredu fe yng Nghymru, yn seiliedig ar y ffaith bod iechyd wedi ddatganoli? Wel, mae gyda ni egwyddor o ran convensiwn sywil, beth bynnag sy'n gofyn i bob Senedd ddatganoledig gael llais ar hyn. Mae llais y Senedd yng Nghymru wedi bod yn glir hyd yn hyn. Bydd raid ni weld beth bydd diwedd y siwrne o ran y bil yn San Steffan, ond mae'n sicr yn bwysig bod y Senedd yn cael cyfle. A y tro diwethaf oedd yna bleidlais ar y mater ar egwyddor bras cymorth i farw yn Senedd Cymru, wnaethoch chi bleidleisio yn erbyn. Wrth gwrs, mae yna tipyn o graffu a thrafod wedi bod ers hynny. Yw wedi newid eich meddwl chi o gwbl? Dwi ddim wedi newid fy meddwl i o ran yr egwyddor y peth. Chi'n gwybod, wy'n credu bod cwestiwn yma o y pwysau sy'n dod ar bobl ar ddiwedd oes yn gwestiwn dyrys iawn. Mae cyfrifoldebau pwysig yn dod yn sgil hynny. A hefyd wy'n poeni am y berthynas rhwng rhai o'r penderfyniadau yma a byd y gwasanaeth iechyd a rôl meddygon yn hyn o beth. Felly, dyw'r rheini ddim wedi cael ei ateb yn y broses o'n safbwynt bersonol i, ond beth o'n i'n gweld yn digwydd yn y Senedd, oedd trafodaeth aeddfed iawn gan bobl oedd yn dod o safbwyntiau gwahanol, ond yr un flaenoriaeth, hynny yw sicrhau gofal i bobl. I gloi, eisiau'ch ymateb chi'r newyddion sydd wedi torri dros nos yn yr Unol Daleithiau bod yr arlywydd Trump nawr yn mynd i gyflwyno tolle o 10% ar fewnforion o Bryden i'r Unol Daleithiau ynghyd estyn yr holl gynnydd arall mewn tolle mae wedi cyhoeddi. Beth yw'ch ymateb chi o ran effaith hynny ar Gymru? Wel, ni yn bryderus am effaith y penderfyniad hwn ar fusnesau yng Nghymru. Mae'r gweinidog economi wedi bod yn trafod gyda Llywodraeth y Deyrnas Unedig, ond hefyd gyda busnesau yma yng Nghymru a'r undebau. Ac rwy'n gwybod hefyd bod ni'n bwriadu trafod gyda busnes Cymru pa gyfnogaeth bellach gellir i roi i busnesau. Ond chi'n bod, yr Unol Daleithiau yw'r ail farchnad o ran allforion o Gymru, a mae allforion tua 4% o GDP Cymru, felly mae'r impact, gallu'r impact fod yn sylweddol. Jeremy Miles, diolch yn fawr iawn i chi.